Talas bener kan, ini yang talas putih. Jadi enak banget nih, nanti dikukus. Kita carinya di semak-semak pinggir sungai besar. Ada Cang? Mau cari ubi yang kayak ini, enak banget nih, gurih. Kalau pernah makan ini nggak, labu yang kuning itu kan, ini lebih enak lagi bro. Nah ini kalau di sini namanya keladi putih gitu. Mesti itu aja. Lah, wasanya sudah ada. Awas ya nyurut ya. Siang bro. Nah ini Tony lagi berada di salah satu bibir sungai terbesar di Pasiring. Nah ini lagi mau cari sayur. Kalau ini namanya daun apa ya namanya, lupa tadi. Daun kelungkapan apa ya? Daun kelungkapan, nggak ngerti ding. Jurang. Tapi Tony ditemenin sama brother. Gitu. Cah. Oh. Banyak banget loh. Enak banget nih dibuat sayurnya. Daun kelungkapan. Benar, ada bibit-bibit waduh aku dah. Enaknya kalau tinggal di kampung bro ya ini, jadi kita punya ladang banyak, jadi di saat kita susah beli sayur kita bisa orang.
Ini brother gue lagi apa? Ini kayu abesia apa namanya, gede banget. Sudah ditebang, nggak tahu laku berapa katanya. Karena medannya curam, jadi murah jatuh kayunya. Karena ongkos biaya angkut ke atasnya itu luar biasa, bro. Tuh. Baca? Hah? Kita naik lagi ya, bro ya. Sekalian. Naik. Sen, ajang ragone. Tadi rebus nak man ibu ragone kena abo. Hah? Dijar raga marah majang keladi nah? Hah? Oh. Dan dari bawah. Ratusan kali ini ya kan spesial. Hah? Kita dapat banyak sayur. Oke bro, videonya cukup sekian dulu. Short video aja karena kini aduh, jatuh bro. Aduh, jatuh. Oke bro, sekian dulu videonya untuk hari ini. Jangan lupa